Dans les tavernes enfumées, où l'air sent le rhum et la poudre, une histoire se murmure de génération en génération. Ce n'est pas une légende de trésors cachés ou de monstres marins. C'est l'histoire d'un serment, un pacte aussi vieux et profond que l'océan lui-même, le pacte de la mer Noire. Nul ne sait quand il fut scellé, ni par qui. Aucun parchemin jauni ne porte sa signature. Aucune carte ne révèle son origine. Il vit dans le vent qui gonfle les voiles, dans le craquement du bois des navires et dans le regard des capitaines qui affrontent l'horizon. C'est un accord de sang et de sel, une promesse tacite entre les seigneurs des vagues. On raconte que tout a commencé lors d'une nuit sans lune, sur une mer d'encre agitée par une tempête surnaturelle. Les flottes des plus grands capitaines pirates, rivales et assoiffés de sang, se sont retrouvées piégées dans un maelstrom déchaîné. Les vagues, hautes comme des montagnes, menaçaient de les engloutir. Les éclairs déchiraient un ciel hostile, révélant des visages crispés par la peur de l'abîme. Dans ce chaos, alors que la haine et la méfiance auraient dû les mener à leur perte, un miracle se produisit. Un capitaine, dont le nom s'est perdu dans les brumes du temps, hissa un drapeau blanc, un geste impensable, un signe de trêve, au cœur de la fureur des éléments. Un à un, les autres capitaines, comprenant que leur ennemi commun était l'océan lui-même, suivirent son exemple. Cette nuit-là, au lieu de s'entretuer, ils s'entraidèrent. Ils partagèrent cordages et vivres, luttant côte à côte contre la mer en colère. Au lever du soleil sur une mer apaisée, la flotte hétéroclite flottait encore, meurtrie mais intacte. Aucun mot ne fut échangé, mais un lien indestructible venait d'être forgé. Le pacte de la mer Noire était né. Il n'a que 3 règles, simples et immuables, transmises oralement par les conteurs et les vieux loups de mer. La première, face à la colère de l'océan, toute rivalité cesse. Un navire en détresse, qu'il soit ami ou ennemi, doit être secouru. La mer est la seule maîtresse, et la défier seule, c'est courir à sa perte. Cette règle a sauvé d'innombrables vies, transformant des batailles imminentes en opérations de sauvetage audacieuses. La deuxième règle concerne les trésors des profondeurs. Les épaves englouties par les tempêtes ou les combats ne sont plus des proies. Elles deviennent des sanctuaires, des tombes marines que nul ne doit piller. Tenter de voler l'or d'un navire que la mer a réclamé, c'est s'attirer une malédiction éternelle. Les marins superstitieux jurent que les fantômes des équipages noyés gardent ces sépultures d'acier et de bois, entraînant par le fond les profanateurs. Enfin, la troisième et plus sacrée des règles, la trahison du pacte est le crime ultime. Aider un ennemi à couler un navire respectant le pacte, ou abandonner un équipage en péril pour son propre profit, est une offense impardonnable. La sanction n'est pas prononcée par un tribunal, mais par la mer elle-même. On dit que celui qui brise le pacte est marqué, et que l'océan, dans sa grande mémoire, ne l'oublie jamais. Son navire est voué à errer sans fin, son nom effacé de toutes les légendes. Au fil des siècles, le pacte a été mis à l'épreuve. Des histoires de bravoure incroyables ont fleuri, comme celle du capitaine Corbeau Noir, qui a abandonné la poursuite d'un galion espagnol chargé d'or pour aller secourir le navire de son pire rival, pris dans les tentacules d'un kraken. Ils ont combattu le monstre ensemble, et une fois la bête vaincue, se sont salués d'un simple hochement de tête avant de repartir chacun de leur côté. La dette du sang honoré, ou encore la légende de la sirène d'argent, une capitaine redoutable qui découvrit l'épave du Léviathan, un navire pirate légendaire coulé avec une fortune en pierres précieuses. Fidèle au pacte, elle se contenta de récupérer le journal de bord du capitaine pour le remettre à sa descendance, laissant le trésor reposer en paix dans son linceul aquatique. Sa réputation grandit bien plus que si elle avait volé l'or. Mais il y a aussi des récits plus sombres, des avertissements pour ceux qui oseraient défier l'accord. L'histoire du Hollandais Cupide est la plus célèbre. Ce capitaine, aveuglé par l'appât du gain, a laissé sombrer un navire en difficulté pour s'emparer de sa cargaison avant qu'elle ne coule. La nuit suivante, une brume épaisse et surnaturelle a enveloppé son navire. Quand elle s'est levée, l'équipage avait disparu et le capitaine était seul,
condamné à barrer un vaisseau fantôme pour l'éternité, son cri d'agonie porté par les vents. Le pacte de la mer Noire n'est pas une loi, c'est un code d'honneur, une philosophie qui unit ceux qui vivent et meurent sur les flots. Il rappelle aux pirates, ces âmes éprises de liberté et de chaos, qu'il existe quelque chose de plus grand qu'eux, la fraternité face à l'immensité. Il enseigne que même dans un monde sans foi ni loi, le respect et l'entraide peuvent exister. C'est l'âme cachée de la piraterie, le secret qui permet à leur monde de perdurer. Aujourd'hui encore, quand un navire croise un autre en pleine tempête, les canons restent silencieux, les équipages s'observent, et dans leurs yeux brille la reconnaissance d'une loi plus ancienne que tous les empires. Le pacte est vivant. Il est la preuve que même les cœurs les plus endurcis peuvent partager un idéal commun. C'est une épopée qui n'a pas de fin, car tant qu'il y aura des navires pour fendre les vagues et des capitaines pour rêver d'horizon, l'écho du pacte de la mer Noire résonnera à jamais sur les océans du monde. Alors la prochaine fois que vous entendrez le vent siffler dans les cordages ou le ressac gronder sur la grève, tendez l'oreille. Vous pourriez percevoir le murmure de cette légende immortelle, le serment silencieux qui lie tous les frères de la côte. Merci de nous avoir suivis dans ce voyage au cœur des mythes marins. Si cette histoire vous a plu, n'oubliez pas de vous abonner pour ne manquer aucune de nos prochaines explorations légendaires. À très bientôt.